Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tettilim irkul. Samḥet-iyi f rruṭar-agi i xedmeɣ fell-awen. Baba ad t-irḥem Ṛebbi i yemmuten. Donc, samḥet-iyi. Aql-i uɣaleɣ-d ɣur-wen s yiwet n la recette n texsayt tazeggaɣt. Taxsayt-agi tazeggaɣt, aṭas n leḥwayeǧ i tesɛa, n wayen yelhan. Addig, la tetten yakk wiki bio, la tetten ala ayen yelhan i la santé-nsen. Uxti n tmurt, n tebḥirt n tmurt. Donc, ass-agi ad wen-d-xedmeɣ un plat s texsayt-agi, yakk d lbaṭaṭa, d akka tentin daki 600 grammes n lbaṭaṭa tameqqrant, tumur kan i meqqret lbaṭaṭa-yagi. Ad uqmeɣ kilu n texsayt. Daki sɛiɣ un cube de bouillon, sɛiɣ taqrurt n ticcert, zeggdeɣ cwiya, rniɣ cwiṭ lemleḥ, ifelfel aberkan. Waki ad awen-serseɣ le lien-ines, xedmeɣ-t. Un cube de bouillon, diri-t waki la yettnuzun. Il est cancérigène. Donc, ḥadret ṣṣeḥḥa-nwen, a tulawin. Kennemti i yeẓran acu tettakemt i twacult-nkent, i warraw-nkent irkul, en général. Voilà. Ad wen-xedmeɣ daɣen un jus. Ad wen-xedmeɣ un jus yelhan mliḥ i la santé. Alors, les bienfaits n la citrouille-agi, n texsayt tazeggaɣt, non, la tettrégli la tension, la tettrégli le sucre, la tettrégli daɣen le cholestérol, win i yettwalin flou, parce que la couleur-agi orange-nni-ines, tesɛa bêta-carotène. Taxsayt-agi telha mliḥ ad tekkat contre plusieurs cancers. Il a le cancer du sein, pancréas, il a les poumons, il a la prostate. Donc, aṭas n leḥwayeǧ i tesɛa texsayt-agi. Alors, ad teṭṭfem akkaki un petit morceau. Akka. Ok, pour le jus. Nekk ssardeɣ-tt-id sufella. Tzemrem ad txedmem akkaki s iqcer pour faire un jus. S wiki-ines, kullec, kullec. Akken ilhan ixsan-agi-ines, wala les fibres-agi akk lhan. Donc, ad tebḍum akkaki en petits morceaux. Akka. Win yugin iqecran ad ten-ikkes. Voilà. Ad tuqmem un jus. Chaque jour, ad teswem un verre. Akkaki cru, hein. Ad tṣeffim mbeɛd. Ad teswem akkaki 12 n yum. 12 n yum ad teswem le jus-agi. 12 n yum. Ad twalim la différence. Ad ibda la vue. Ad twalim aṭas n leḥwayeǧ. Voilà, aṭas n leḥwayeǧ ay ibeddlen. Donc, tuqimet, aql-aɣ di lweqt-is, la citrouille. Voilà, comme ça. Ad s-d-rnuɣ un verre d'eau. Voilà. t-id-ẓḍeɣ tura waki. Sans sucre, akkaki pur, weḥd-s. Aman akked la citrouille. Aql-i tura ẓḍeɣ-t-id. Ad t-id-ṣeffiɣ, ad tṣeffim akkaki, ad teẓḍem mliḥ mliḥ, ad tṣeffiḍ. Illa ma yella teẓḍeḍ mliḥ, tzemreḍ ad tesweḍ akkaki, atan yeẓḍ mliḥ, en purée. Wiki yakk les fibres. Voilà. Win yugin les fibres-agi, ad isew jus. Voilà. Waki, chaque jour, ad teswem un verre, vraiment, ça d acu ara wen-d-iniɣ fell-as. Très bon, yeččur les vitamines. Voilà. Nniɣ-awen i les yeux, i kullec. Voilà, nekkini tura ad sweɣ. Ass-agi ad bduɣ la cure-agi de 2 jours. 12 jours, 12 n yum. Ass-m akkaki, chaque matin, neɣ chaque jour, un verre. Tura, après le jus-agi, ad wen-d-uqmeɣ leǧwaz-agi. Voilà. Ad tebḍum akkaki des petits morceaux. Alors, ilaq ad teskecmem, ma yella d asewwi, ilaq ad t-yesseqcer bnadem s lmus n lbaṭaṭa, akka, ad tekksem kan win yellan sufella, parce que yeqcer daɣen yelha. Yelha. Aṭas i umi yelha, i telha texsayt-agi. Donc, surtout win yesɛan les symptômes, la gastrite. Ad isess akkaki les jus n taki, ad s-tekksem akkaki. Voilà. Donc, mačči yiwet lḥaǧa umi telha. Skecmet-tt ar lqut-nwen. Tuqmem le jus-agi i wen-d-fkiɣ. C'est un jus vraiment, il est très, très bénéfique. Yeččur, ça même vitamine B. Ad tettuqim, tinna tismis, système immunitaire, ad yejhed si texsayt-agi. Donc, il faut pas négliger taxsayt-agi. Ilaq ad tt-tettettem. Voilà. Donc, ad tt-id-kfuɣ tura. I wid-nni i yebɣan ayen iqerḥen, tzemrem ad tuqmem tifelfelt tazeggaɣt, neɣ en poudre. Nekk sɛiɣ cwiya en poudre. En poudre ay uqmeɣ. Atan gezmeɣ-tt-id akkaki, des grands dés. Ad s-d-rnuɣ tabaṭaṭat. Ad s-d-rnuɣ yakk wiki i s-d-heggaɣ akka. Mliḥ. Ad s-d-rnuɣ daki tifelfelt. Ad s-d-uqmeɣ daki rebɛa jeɣlin n zzit uzemmur. Ad tt-serseɣ tura ɣef furnu. Ad d-qliɣ cwiya lxeḍra-yaki. Voilà. Ad tt-id-qliɣ cwiya akkaki, lbaṭaṭa-yaki d texsayt. Aql-i ad s-d-sseḥmuyeɣ cwiya n waman. Voilà. Ur s-xeddmet ara aṭas n waman parce que taxsayt teččur d aman, s aman. Voilà. Ad teqli akkaki cwiṭ di le cube de bouillon-yaki. Di zzit, ifelfel, mliḥ. Atni tura yeqli cwiya. Zmareɣ-as-d aman. Voilà. Ad tt-ǧǧeɣ ad teww. Voilà. Très bien. Tura ad tt-ǧǧeɣ dagi. Mi tewwa, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura senseɣ-as, tewwa. Rriḥa-s amzun-itt, ad tettak rriḥa lɛali-tt, atan yewwa kullec, ad wen-d-ɛemreɣ ɣer tqedduḥt. Atan tura ixuṣṣ-itt, ad s-d-rnuɣ un filet d'huile d'olive, akka zzit uzemmur. Bninet mliḥ, u tesɛa aṭas les vitamines. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Ssarameɣ ad tɛerḍem même le jus, il est très bon et la santé. Aṭas n leḥwayeǧ umi yelha. Nadit kan di Google, serset la citrouille, taxsayt-agi tazeggaɣt, ad teẓrem wacu nnfeɛ i tesɛa yakul, nekkni ur neẓri ara. Ssarameɣ bxir i tellam yakul. Ssarameɣ daɣen ad ken-teɛǧeb la vidéo. Ma teɛǧeb-iken, partajit-tt d twacult-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.